Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini gue mau coba streaming ya. Streaming, kita sama-sama belajar. Ini kelihatan nggak sih? Kelihatan kali ya. Kita belajar main karet. Bukan, kan? Nah, kita belajar muter golok, dasar muter golok sih sebenarnya. Jadi golok yang gue pakai ini, jadi apa namanya, muter golok itu bukan buat berantem atau buat bocor orang, nggak ada hubungannya ke situ. Jadi kalau muter golok itu pakai buat seni, jadi kayak buat demonstrasi atau biasanya apa ya, yang biasa gue lakuin sih buat demonstrasi, kayak misalnya ada undangan nih di kelurahan, kecamatan gitu. Nah, terus ada pembukaan ranting-ranting baru gitu di perguruan gitu. 17 Agustus juga bisa, karena aku juga suka waktu sebelum corona waktu bisa buat ya apa ya, pernah di 17 Agustus pernah gua ya buat ini aja sih sebenarnya, seni, buat seni aja, buat budaya gitu, maksudnya melestarikan budaya si intinya mah begitu gitu. Nah, terus biasanya kalau misalkan dasarnya ya, kalau orang biasanya main golok kayak jurus tunggal, jurus ya, jurus teger, jurus golok motornya cuman dasarnya begini aja, keluar dia keluar. Terus kalau yang ke dalam agak susah, misalnya maksudnya nekuk ya, nah, begitu. Nah, gitu kan. Cuman nih paling enak itu ukuran golok itu 1 jengkal 3 jari. Nah, ini kan gua 1 jengkal lebih ya, jengkal lebih, nah, 3 jari segini, ini maksimal gitu, maksimal. Nah, kenapa 1 jengkal 3 jari? Biar nggak mentok nih di sini nih, biar nggak mentok di sini. Jadi pas di sini tuh nggak mentok ya, jazz, nah, nggak ke situ tuh. Jadi pas kita lagi muter set nggak berani begini. Emang kalau udah terbiasa pegangannya gitu, mau golok panjang kayak apa juga ya insya Allah bisa, pegangan dia agak mundur tangannya begitu gitu. Tapi paling enak lagi yang sedangnya gitu, goloknya itu 1 jengkal. 1 jengkal udah enak, tapi dibikin berat goloknya, jadi kayak besinya tuh lebih padat lah pokoknya. Nah, terus kalau golok ya sebenarnya megangnya di ujung sini nih, di ujung gagang. Nah, di ujung gagang sini nih pegangnya begitu. Nah, dia bukannya ke sini gitu, ini lemah. Nah, tapi di sini ada yang sebenarnya gitu. Muter pun juga sebenarnya ada di sini, kesini dikit ya, paling lebih dikit lah, yang segini doang ya, gitu gitu. Nah, biasanya gua apa namanya, kalau muter golok itu ya dasarnya biasanya begini kan, orang ke depan gitu. Tapi biasanya suka gua variasiin juga, misalnya ke belakang gitu, berarti kan ke belakang kan ke sini ya. Nah, kalau gua misalnya ke sini, nah, jadi ke sini, nah, baru putar sini, baru ke sini gitu. Jadi kelihatan nggak sih? Kelihatan dulu nih maksudnya. Oh, sorry. Nah, jadi kalau misalkan pas muter set, nah balik ke sini, nah ini ke sini. Nah, di jempol ini harus apa ya, jempol sama ini 3 jari ini jadi peran utama nih, peran utama buat kita muter golok. Entah dia nyentuh ke sono, entah dia ke sini lepas. Nah, misalkan kayak nyentuh ke sini nih, nah ke situ tuh. Jadi ini dia kayak diginin, tuh gitu, gitu. Nah kayak gitu, nah kayak gitu. Terus ini 2 jari juga sama perannya buat begituin, tak dibentakin, tes, nah gitu. Jadi buat balik kemari, nah begitu tuh. Nah, tapi ntar habis dari sini, set, nah, ini pegangnya gini lagi, jangan gini pegangnya, pegangnya gini lagi, biasa lagi, jadi kekar lagi. Nah kayak gitu. Nah kayak gitu ya, kurang lebih ya begitu sih. Jadi kalau misalkan golok, main golok atau muter-muter orang yang banyak lah pokoknya yang jago di atas gue tuh, gue juga baru belajar, masih pengen lebih bagus lagi gitu ya, sampai lempar ke atas ditangkap lagi, terus lempar ke belakang sini, set, tangkap lagi sama dia. Nah, feelingnya udah kuat, itu udah hebat. Tapi itu bukan berarti dia buat jago-jagoan gitu, bukan. Itu cuman hanya seni aja, ingetin, seni. Nah, itulah pentingnya melestarikan tuh gitu. Bukan dia tuh, oh dia orang hebat, ya hebat emang, cuman tujuan dia bukan buat so jagoan, buat ngelestariin bagaimana cara main golok gitu, biar kelihatan agak wah aja lah gitu sebenarnya. Ya kalau buat berantem mah nggak ada di muter-muter golok-golok gini, ayo gue puter dulu nih, nggak ada ya. Tapi jangan berantem lah, nggak penting ini. Jadi dasarnya seperti ini. Nah, terus ke sini, terus ke sini. Nah, awas nih, habis dari sini kita putar kemari. Nah kita ini. Nah, jadi kitanya juga agak refleks apa sih, mundur gitu, set. Nah kayak gitu. Nah, balik lagi kemari. Nah, terus ada juga yang cangklongannya diputer nih. Nah, kalau cangklongannya diputer dia beda lagi nih, kayak silat Betawi gitu. Nah, ini jengkolannya lebih gede, jadi pas muter set, nah gitu bisa. Kalau gua nggak main muter gitu sih, pengen kalau misalnya itu cuma gitu doang. Nah itu doang gua. Jadi ini ditaruh, taruh sini nih, sanggah di kelingking, terus ini gua dorong kemari, gua dorong gitu, set. Nah kayak gitu jadinya. Itu lambatnya, cepetnya gini. Nah begitu, hampir aja kurang lebih ya begitu. Terus ada berapa lagi yang step gue pakai ya kayak gitu, gitu. Jadi kayak posisinya kan kalau golok kan kayak gini ya, ada yang begini. Nah itu cara ngerubahnya itu gimana gitu, cara ngerubahnya. Nah begitu cara ngerubahnya. Nah kalau goloknya begini, rubahnya ke belakang, set. Nah itu, nah, des. Nah, juga sama, berubah ke depan lagi ya ke sini. Nah gitu. Nah kayak gitu kan. Set, set. Kalau misalkan orang yang bisa apa namanya, mainin, bisa main drum gitu, suka-suka orang main drum, suka-suka ada yang muter-muter gitu. Set. Nah, main golok pengen dia butuh sebulan juga udah lancar, karena kan gagangnya dia gepeng, nggak bulat. Kalau bulat kan fleksibel mana aja. Nah kalau golok kan dia karena pipih dan tajamnya di mana, jadi sampai pas muter set, nah kebalik kayak begini. Nah gitu kan, belajarnya ke situnya doang sih. Nah, terus ya begitu sih mainnya. Ya, kalau misalkan gue biasa main begini, set, puter sini, balik kemari, puter lagi kemari, set, ke sini. Nah gitu sih. Nah kalau sini set, nah balik kemari, terus ini juga set, nah balik kemari, set, nah jatuh. Maafin ya, namanya juga belajar, sama-sama belajar kita. Tuh, kayak gitu. Nah, kayak gitu. Terus ada lagi, kadang-kadang sih, kadang-kadang juga keparangan gitu. Kalau misalkan pas lagi main itu muternya fleksibel, tahu kenapa? Tapi kalau buat diulang gitu kadang-kadang nggak bisa. Kalau lagi keparangan mah bisa gitu. Misalkan kayak gini, gimana ya? Gue lupa namanya. Set, aduh, lewat enggak? Bisa aja. Iya, iya. Nah, tuh. Ih, hordengnya. Nah, hordeng, sorry. Sini, tet. Ah, kemudian kan gue tuh. Gimana sih? Ini, set. Nah, gini gitu. Nah, gitu. Jadi ini nih, saya gini nih, lambatnya. Tuh. Nah, tuh gitu gue mainnya. Set. Nah, balik lagi kemari. Nah, gitu. Jadi set. Nah, gitu. Balik lagi kemari. Nah, gitu. Ya, juga masih belajar sih. Yang ya udah aku dulu waktu masih belajar lagi semangat-semangatnya lo apa namanya ya enak lah kayaknya sama golok tuh lengket. Tapi karena udah 3 tahun gak pernah megang golok, gak pernah latihan rutin lagi gitu, jadi ya sekenanya gitu. Kadang-kadang suka lepas, kadang-kadang nggak apa namanya nggak tepat kelingnya. Nah kayak gitu sih gitu. Kayaknya dasarnya sih ini juga ya, terus balik ke sini. Nah, biasanya apa buat nanti semua gitu kan. Balik kemari. Nah, tapi ingetin leher awas menang. Nah, gitu. Nah, situ. Set. Nah, di sini baru set. Nah, gitu set. Nah, gitu. Nah, kurang lebih sih begitu aja sih. Nah, belajar dulu. Gak ada yang apa namanya nggak susah sih, tergantung kemauan gitu. Tapi kalau mau ekstrim itu belajar dulu kayak ini, apa namanya kayak dulu makan gorengan dulu di tangannya berminyak. Nah, jangan dilap tuh langsung yang golok tuh kan licin tuh. Nah, di saat lo latihan rutin pakai minyak itu pakai golok itu pasti jatuh mulu, nggak mungkin enggak. Tapi di saat lo udah pakem, tangan tuh udah lengket, saat lo nggak pakai minyak lah, jangankan golok kelempar, kelepas, pengket, udah kayak lem boy, kayak gitu. Terus gua biasanya kan kalau demo demonstrasi pertunjukan gitu, ya lah pertunjukan lagi, ya sirkus gua. Nggak, bukan. Maksudnya kadang-kadang mainnya buka sarungnya gitu ya, ada yang begini, gitu. Ada juga yang begini. Nah, kalau yang begini biasanya gua sarungin dulu, gua angkat dulu, gua puter gitu, kayak gini. Nah, kayak gitu. Nah, ini kebalik nih, ya HP-nya. Terus ini kebalik, contoh lagi. Nah, ngeri. Nah, kayak gitu. Habis di sini baru gua puter lagi set. Nah, ulang lagi. Oh iya, 3 tahun mau dengan golok. Set, set. Nah, set. Nah, set. Nah, set, puter lagi set. Iya, lepas. Gue kalau sambil ngeliatin kamera nggak bisa sih, harus ngeliatin goloknya gitu fokusnya. Karena gue juga masih amatir ya, belum ngerti apa-apa gitu, masih belajar gitu maksudnya. Contoh nih kan. Nah, kita lagi nih, Bismillahirrahmanirrahim. Set. Nah, kesini. Ya, kesini. Nah, begitu kadang lebih. Jadi kadang-kadang nih kalau kepangan gitu. Jadi goloknya muter di telapak tangan gue kadang-kadang. Udah, gimana ya? Kalau lagi kepangan sih, iya. Jadi ini itu, set, gitu. Begitulah pokoknya. Gue juga bingung sama tangan gue. Sesuai sama feeling gue gitu, nggak otak gue. Jadi ya kurang lebih dasar main golok sih gitu. Dasarnya tadi tuh ini ya rata-rata orang masih bisa lah tuh ini. Nah, yang keduanya baru habis bisa di sini. Nah, kita harus muter gitu. Nah, kesininya itu kayak gini. Set, ini yang gua tahu ya, gua pelajarin gitu. Sini, nah, gua tangan ini dulu. Gua tangan yang ini dari tengah ya. Sini, ke sini. Tuh. Nah, habis itu putar lagi, dorong pakai ini. Pakai dorong pakai ini. Tuh, begitu dorong. Set ke sini. Nah, putar lagi. Nah, gitu. Terus kalau yang begini ya agak susah sih. Gue juga waktu belajar karena susah ya, karena kan bentuknya pipi gitu ya. Yang kayak gini nih. Tuh. Set. Nah, sini tuh depan gitu ya, gini. Depannya mana? Nah, gitu. Nah, lambatnya, cepatnya gini. Nah. Nah, lambatnya, cepatnya. Balik lagi kemari, set. Balik lagi kemari. Nah, gitu. Jadi kalau misalkan gitu gua ada 3 bulan lah buat belajarin ini doang. Ya, 3 bulan, 2 bulan setengah. Karena setiap belajar pasti pertama kelempar, mentah. Terus udah gitu pas biasanya nih kena ini gua. Tak gitu kelempar. Diantar lagi pas lagi muter sekalinya bisa kembali gitu. Ya kan pasti kan harusnya kan gini ya. Nah gitu kan harusnya. Ini pas diputer gini, set kembali gitu. Nah, sekalinya bisa waktu itu. Tapi itu tergantung feeling kita sama ketekunan kita buat latihan sih gitu. Jadi cuma apa namanya, niat lah gitu, niat buat bisa main golok gitu. Sebenarnya banyak sih tutorial yang ngajarin main golok gitu. Kalau gue mah apa yang otomatis, yang penting mah bisa, gue udah seneng. Jago mah kagak, gak bisa gue atau jago ya. Pengen itu aja. Nah sini yang udah pada nonton, baik ya. Nanti insya Allah gue bakal live streaming lagi tentang apa lagi gitu, berbagi. Bukan orang hebat gua, cuma bagi pengalaman aja gitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lestari budaya.